Tini oro Gangsagar bazaro chini BAC chairman, ex MLA, bini twi dulmung bai oro tini khwtwng bakjaknai. Oro kagoj potro. Program khaijaknai. O pandao phai manjak phaino ang joto takhuk tei bukhuk sono hambai. Jampuijala RD block BAC chairman wngwi. Tei kal khaiwi. Chwng masa masa khlai lai hwnkhe chwng yaphai thangna sinai kebo ang bo wngkhuliya. Chwng je mansak chwng yaphai khulai tongo na. Chwng pal khai yaphai khulai tongo na. মঞ্চে উপস্থিত আছেন আজকের এই যিনি এই মহতী অনুষ্ঠানের মঞ্চে উপস্থিত আছেন প্রাক্তন টাকারজলা বিধানসভার প্রাক্তন মণ্ডল সভাপতি রবীন্দ্র দেববর্মা। Padadigari tai Golaghati-ni somosto mondol bibhinno padadigari tai otro elakar ADC 31ta VC ni borok phaijak. Tini 1400 jon distributor. Tai phele hambai, teibo hambai ma rwo, bishes kore print media, social media, borokno bo satung jorao. Thik emon somoyo chini o program, o program o phai manjak phaina bagwi chini Jampuijala sub division ni o khwtwng distributor program no abai khe sori rwnai sara Tripura rajyo ni ani adong song wngwi mano ani social kheno chini borok ni ekdom hamjakmung porom puron khwtwng no tagwi phaio. Chini pasra hwnwi, chador hwnwi, bono tamo hwnwi, achol hwnwi, ei dhoroner somosto je khwtwng eto boro khe chini jatirokni nogo, prottektani nogo no omo hai chini jontro tongo. O khwtwng chwng tini oro distributor program khai tongo. Prai 1400 jon borokno chwng tini khwtwng bak tongo. Aboni bagwi jara ani sak chwng ani takhuk tei ani bukhuk ani naithok khe chwng banai. Bachadi do. Line khe bachadi. Je manjak ugurgo thangdi. Aswk bir phai, pura pura khe masa masa khe phaidi. Joto mannai. Joto mannai. Pura pura khe phaidi. Obo tini bishes kore Jampuijala sub division, Jampuijala RD block ni udyogo bai tini 1400 jon poribar no khwtwng. O khwtwng chwng onek din age no phaikha, rwi maya, bisti ba borsa ni karone chwng o khwtwng no distribute khai maliya. Tabe tini chwng sal hamwi, tini o dino chwng suda bitoron khlaiwi o distributor program. O khwtwng mamano twi nai, tai tamo tamo oro ang khlaijagwi tong bagwi. O khwtwng no twi to mone khadi. Sudu 1400 jon khwtwng ya. Abo tei 3000 kg khwtwng phai tong. Karon abo ang BAC theke proposal khari rohormani ang direct Guwahati ni bai phaiji o khwtwng. Direct ani Jampuijala theke. Aboni bagwi no chwng tini no saimano. Tini July, tini 31 July, Sukrobar, tini o Gangsagar bazaro, o Shyamnagar para, Jamatia sub division under o chwng 1400 jon poribar no khutung rwkha. O khutung protekta poribar no chwng 1.5 kg khe khutung rwkha. Hwnkhe omo hai khe chwng teibo rwna hinwi uansuk tongmani. Sudu khutung ya. O Jampuijala block elaka o jebebe chwng develop onek kisu agukjak. Bibhinno dik diye agriculture, fishery, he, best farmer hindi, nini ARDD hindi, dakari gotari hindi, nini mix cow hindi, bibhinno department o chwng Jampuijala bebak agukjak. Karon chwng district review meeting o nugo, chwng district sodor o meeting o nugo, Jampuijala sob somoi no agukjak. Onyanno jaga kono kaj khaimaya thik moto sothik bhabe onyanno block chwng emon bhabe agukjak chini block bibhinno theke rega theke chwng agukjak, he, ni agriculture theke agukjak, fishery theke agukjak, PWD rastaghat theke agukjak, he, SHG group, TRLM bo agukjak, omo hai khe chwng protekta department o chwng Jampuijala bebak chwng agukjak. Aboni bagwi chwng saimano central saimankha, aboni bagwi Jampuijala ebong chini district jekhane Sipaijala o, ha, 10 koti taka bo borok chwng prize mankha. A prize manmani yagulo ei sarao bo chini koyekta ponchayat tongo Jampuijala VC, jemon JK Nagar, Khangumabari, Pekorjola, omo hai khe borokno prize rwkha, 1-2 lokho khe 3 lokho khe prize. A prize jokhon manmani borok yagulo tei bibhinno cup jam jinis rwkha, abono twiwi tabuk borok a elakano samung tangnai, a je 3 lokho rang bai, a je VC manai rok, bini VC ono develop khai twi sao. Thik omo hai khe Jampuijala jebhabe agugwi tongo, aboni bagwi belai khe uanama sijak, thanayo 9000 nok rijak, tabukbo chwng 7000 nok rwnai bwskango. Somosto bebak thik wngbai thangkha, gram sabha theke wngthangwi, gram sabha ni theke koyekta bodoi chakri gwnang, koyekta bad thangkha, abo chwng bad rwya hinwi tongmani, abo thangwi, abo bo chwng 7000 borokno abo bwskango. Acha sir, koita VC no rwma khlai khuma? Abo 31 ta VC tini. 31 ta VC, 1400 jon. Bwswk khe rwjaknai amo? 1.5 kg khe borok. Belai khe hambai sir.